secara umum nanti kalau dia pasti ada lendir hidungnya, suara ngorok Pak Omo, suara ngorok. Ya. Kemudian di sini nanti dia akan menggelembung besar. Menggelembung besar itu namanya Battlejaw. Nah, Battlejaw ini salah satunya adalah karena SE, awal dari SE, atau yang kedua memang bisa karena jadi cacing hati. Cacing hati kalau dia menggelembung gitu, namanya Battlejaw. Ya. Nah, kalau yang dia kasus SE, begitu ini sudah menggelembung, terutama di sapi, dia nanti di bagian sini, gelambar sini menggelembung juga Pak. Dia menggelembung besar, isinya cairan. Nah, kalau di si kerbau ini sifatnya dia nafasnya tersengal-sengal, demamnya tinggi sampai 41 derajat, seperti itu. Terus dia ngorok tadi, nafasnya sampai ngos-ngos gitu, seperti itu. Kemudian tanda akhirnya kalau di sini sudah menggelembung, isinya cairan udema.